Anyway, side tangents that we could go on forever and a day. But if we want to ever watch this episode, I should probably stop talking. So chat has decided through a series of rigorous polls that we're going to dive back into your/my/our/his/her/their sky. It is somebody's sky. It is the people's sky. And we're going to dive back into it. We looked at episode 1, I think, last stream. And for whatever reason, the series decided that they're going to take Mike, who is a magically delicious man who I don't see nearly enough of. They're going to take him and make him a terribly unlikable character. And I'm like, why? Why are you taking this fine-ass man and making me not like him? Why? Why can we not just make him the fun best friend like he was in The Boss and the Babe? I assume. We've only watched 2 episodes of that series. But, like, why can't we just make him... Or, I know he's not with Top Tap anymore, but God, I wish he were, because that just... Mike Top Tap was just a very special part of my BL journey. Like, they were probably the only reason I survived Ton Hon Chon La Ti, and they just make me feel things. They are beautiful together. They are beautiful men. Plus, I just need more of Top Tap on my face, on my screen. But yes, why are you trying to make me hate Mike? Why? But we are. And then he got baby boy drunk, or drugged, whatever he slipped in the drinks. So. Other man, because y'all know I don't know nobody's name. It's been 1 episode, I don't know nobody's name. But other man came to the party. It's like, nope, I'm gonna rescue you. You back up off of him. So he rescued him, which we were thankful for. But also, they left his friends, which I'm still upset about. I'm like, how you gonna leave his friends who are drugged and knocked out on the edge of this boat here, where anything could happen to them? Granted, I understand you are saving this baby boy, but this baby boy still was conscious. He was still conscious, and he was getting ready to be taken advantage of by these people. So now you are leaving his friends who are unconscious, and anything could happen to them. But granted, they are not the targets of this, potential assault case that was going to happen. So, they made it out okay. But anyway, yes. That is basically the recap. So we're going to dive into episode 2 and see... Oh yeah, and then it ended with somebody... There was some paparazzi in the area who took a picture of him kissing Sweet Boy on the forehead. Where this paparazzi was, I don't know, because that picture was crystal clear. 4K resolution from like all of 20 inches away from them. It's not like it was across the street behind a bush. Like, no, whoever took this photo was like right here. So I'm like, who this person was that nobody saw? I don't know. But... we're going to dive into episode 2 and see what happens. น้องที่รักไปงานวันเกิดพี่พรุ่งนี้ครับพี่สัญญาเลยนะครับว่าถ้าน้องที่รักไปงานวันเกิดพี่ครั้งนี้เนี่ยพี่จะเลิกยุ่งกับน้องที่รักจะไม่ทำให้น้องที่รักต้องลำบากใจอีกพี่โอ้นิสัยไม่ดีทำรักเมาเฮ้ยยุ่งเชี่ยอะไรเนี่ยกูจะไม่ยุ่งได้ไง I've been talking so much today. My voice gonna be so tired tomorrow. I'm supposed to be recording the song with Ashley tomorrow too. Lord, my voice gonna be so tired. That song gonna sound like shit. พ่อรักแต่พี่เบฟพร้อมนะครับ Mike's such a good boy, Mama Gogo. See, even more reason we should have been watching Mama Gogo, but it's okay. It's okay. One day, Leon, Mama Gogo will win again. Or maybe after I finish my engineer, I will choose to continue Mama Gogo for no other reason Earth than his nipples. Earth's nipples. Yes, we do love Shaggy's reactions. If you're not already subscribed to Shaggy, go subscribe to Shaggy because he's amazing. And we love his mama. Okay, was it a dream? Was it not a paparazzi picture? Because that would make so much more sense. That makes so much more sense. Never mind. ทำไมฟ้าถึงหอมหัวแกอะ See,
See, that footage seemed like that would make more sense. That footage seemed like it was from a distance where we can't see you. Yes, this makes more sense. That couple's photo we had at the end of last episode, I'm like, who took this? But yes, that makes sense. ว่ายังไง ทำไงดีอ่ะ Well, first I would go to Mike's character and get clarification on what the fuck he'd put in my shots. That was supposed to be pure fruit juice, because they weren't Jell-O. They claimed they were Jell-O shots and whatnot, but they weren't Jell-O because they weren't solid. That was full-on liquid, so they were just out here shooting Kool-Aid. So I'm like, Mike, what did you put in my Kool-Aid? Oh, he's my favorite. I remember him. I remember him. Yes. He also wasn't at the party because he's smart. Yes, Lee. I like Lee. Lee's my baby. Sean already took him. Well, Sean can go suck a dick. But not Lee's, because I've claimed it. Oh, ไม่ได้ฝันไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เจ็บนะพี่เบฟ เจ็บสิดีจะได้รู้ว่าทำอะไรลงไป โอ๊ย พี่เบฟรักปวดหัว Sweet boy in his little sunny cardigan. การแสดงค่ะ ไม่เนียนรักไม่ตอบคำถามพี่อะไรสักอย่างเลยนะทำไมถึงเมากลับมา แล้วทำไมหมื่นฟ้าถึงมาส่งแถมยังหอมหัวกันด้วย He has none of those answers. ถ้าไม่ตอบพี่ไปหาคำตอบเองก็ได้ พี่เบฟจะไปหาคำตอบจากไหน Somebody needs to กับ find คน the ที่มาส่ง answers. แกไง พี่เบฟ ไม่ต้องพูด ไปได้ละ Yes, let her work, okay? Let her do what she needs to do. เออ Somebody needs these ขอบคุณหมื่น answers. ฟ้าด้วยที่เขามาส่งแล้วก็ดูแลตอนเมา เข้าใจไหม ครับ Because you can't be out here rolling through life, just haphazardly taking drinks from these bitches who out here spiking them, and not asking questions. ที่เล่ามาทั้งหมดก็คือ แกจะให้แม่ไปเอาเรื่องให้ ยังไงแม่ก็ต้องช่วยผมอะโอ้ไม่ยอมปล่อยให้มันทำโอ้ฝ่ายเดียวนะแม่ จะเอาให้ร้านมันเจ๊งไปเลย โอ้เรื่องนี้แม่ช่วยโอ้ไม่ได้ แม่เป็นอธิการมหาลัยนะ คิดดีๆสิ ถ้าทีละเขาเอาเรื่องกลับ เราจะทำยังไง แม่ แต่ว่า โอ้ถ้าเรื่องนี้เสื่อมเสียถึงชื่อแม่นะรู้ใช่ไหมว่าแม่จะทำยังไง ถ้ายังอยากเรียนที่ไทยก็กลับไปเรียนซะอย่าทำเรื่องไร้สาระให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ Yes, and stop drugging people. Why you gotta be so fine? It's rude and disrespectful. Got me out here feeling things for this asshole. ไม่กดหรอกขนแน่เลยอ่ะ Can you imagine going to your mama and being like, I drugged this boy and his friends, and then this other guy ruined my chance with him? Close down his business. Like, ไม่กด child, โอ้ย the amount of times my mama would kill me with that statement coming out of my mouth.
พี่หมื่นฟ้าHe's so pretty. รักขอโทษนะครับที่ทำเสื้อของพี่หมื่นฟ้าเลอะรักที่เอาไปซักแล้วมาเก็บในตัวล็อกเกอร์แล้วครับไม่รู้พี่หมื่นฟ้าเห็นหรือยัง I'm pretty sure he noticed when the shirt that was dirty was magically clean. ครับ พี่เห็นแล้ว Oh, look at that slight little hint of a semi-quasi smile. Aw, aren't you ขอโทษ adorable? ด้วยนะครับเรื่องเมื่อคืนที่ทำให้พี่หมื่นฟ้าต้องลำบากไปส่งอะครับ ไม่เป็นไร พี่เองก็ต้องขอโทษเหมือนกัน ขอโทษอะไรเหรอครับ เมื่อคืนพี่ใจร้อนไปหน่อยอะพี่เลยบอกคนอื่นว่าเราเป็นแฟนกัน ตอนที่พี่ต่อย APO ฮะ It's like, girl, rewind. What พี่หมื่ happened? นฟ้าต่อยพี่โอ Yes. There are a lot of things you don't remember, baby boy. แล้วพูดว่าอะไรนะครับ พี่พูดว่าเราเป็นแฟนกัน I told him we fucking. ขอโทษนะ I mean, you don't have to be sorry, but can we make it like not a ไม่เป็นไร lie? ครับ Can เรา we? เข้าใจว่า can we make that the fact? และขอโทษนะครับที่ทำให้พี่หมื่นฟ้าเดือดร้อนอะแบบนี้พี่โอคงไม่พอใจมากๆแน่เลยอะขอโทษนะครับที่ทำให้พี่หมื่นฟ้าเดือดร้อนอะ อืม แล้วไม่มีอะไรละครับ รักขอบคุณพี่หมื่นฟ้ามากๆนะครับ ที่ช่วยรักไม่กวนพี่หมื่นฟ้าแล้วครับ อย่าลืมสาวผมด้วยนะโมเมนต์แล้ว ฮะ Thank you. We love good hygiene. Girl, what is going on with your head? Because first your daddy said he don't want to kiss your head because it smells, and now he's telling you to wash. Girl, why does your head stink? How often do you wash your hair? How often do you shower? Because like, it should not smell that bad. Whatever you're doing, do the opposite. God, that man is beautiful. Oh, I can't deal with him. The lips, the ears, Lee. Make me feel things. หัวเราะเหม็นไหมอะ กูขอโทษนะ ขอโทษเหมือนกัน พี่โอไม่ได้ทำอะไรมึงใช่ไหม พี่โอไม่ทำอะไรแต่ว่าพี่หมื่นฟ้ามาช่วยไว้ทันอะ พี่หมื่นฟ้า เกี่ยวอะไรด้วยวะ ไอ้นี้มึงช่วยเล่าให้กูฟังหน่อยดิว่ามันเกิดอะไรขึ้น He อะ wasn't there. เป็นไงอะผลของการกินจนจำอะไรไม่ได้อะบอกให้ไปช่วยดูที่รักแต่ชวนกันกินเนี่ยใช่ปะ กูขอโทษแต่มึงช่วยเล่าให้กูฟังแบบละเอียดได้ป่ะคือมันเกิดอะไรขึ้น สรุปเป็นยังไง Y'all aren't even curious about the fact that you were told there was no alcohol in these drinks and y'all ended up drunk and พี่ blacked หมื่น out? ฟ้าเขาไปต่อย จอยเป็นไรเฮ้ยจอยเป็นไร The heck? Again, I would have questions. I would have questions if I was told I was just drinking juice and all of a sudden I'm blacked out on a boat. And the next morning I'm throwing up. ยังไงเล่ามา God, why are you so fine? เอาจริงๆนะลีเราก็จำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ รู้แค่ว่าพี่หมื่นฟ้า ไปต่อยพี่โอเมื่อคืนอ่ะ ส่วนเรื่องที่ลีสงสัย เนี่ย พี่เบฟถ่ายไว้เมื่อคืน กูไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนเดียวอะ มึงสร้างเรื่องอีกแล้วรู้ตัวป่ะเนี่ย
เรารู้ทำไงดีอะลีแต่เราก็ไปขอโทษแล้วก็ไปขอบคุณพี่เขามาแล้วนะเมื่อกี้ไปขอโทษด้วยตัวเองเลยนะแถมระยะขนมเนี่ยไปให้ขนม Oh, y'all know what I would love to see? I would love to see a BL where Lee and the best friend in About Youth with the pretty eyes make them a ship. Oh my god, that's a beautiful ship. Oh, I would die. I would die. ฟ้าเหรอเห็นอยู่พี่โอมดอดฟ้า พี่โอ้เหรอครับเฮ้ยที่รักอะไรของมันวะอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีเฮ้ยเห็นโอ้หรือเปล่าอ่ะมึงคิดว่ามึงต่อยกูนะเรื่องจบง่ายๆแค่นี้เหรอวะ แล้วมึงจะเอาไง คนอย่างกูยังไม่ใครมาต่อยกูฟรีหรอกเว้ย I mean, it wasn't for nothing. You drugged people and were about to take advantage of them in a very public เรื่อง way. น้องที่รักกูรู้ว่ามึงกับน้องที่รักไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆใช่ไหมฮะกูถามมึงก็ตอบเด้มึงฟังขำ Don't you touch my man. น้องที่รักไม่ได้เป็นแฟนกับไอ้หมื่นฟ้าใช่ไหมมันโกหกพี่ใช่ไหมพี่หมื่นฟ้าไม่ได้โกหกครับผมกับพี่หมื่นฟ้าเราเป็นแฟนกันจริงๆครับน้องที่รักอยู่กับพี่มาตลอดพี่ไม่เห็นน้องที่รักไปยุ่งกับใครแล้วจะเป็นแฟนกับไอ้หมื่นฟ้าได้ยังไง I mean, you don't have to see what I do. You don't see everything I do. หรือว่าน้องที่รักโกรธพี่น้องที่รักก็เลยประชดพี่ด้วยกันแกล้งเป็นแฟนกับไอ้หมื่นฟ้ารักไม่ได้ประชดใครทั้งนั้นครับผมกับพี่หมื่นฟ้าเราเป็นแฟนกันจริงๆครับ Yes, we are dating. You see the way I hold the inside of his elbow? That means dating. That boy's so innocent. เฮ้ยทำอะไรกันนะฮะเอ้าน้องโอ้อยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะพอดีเลย สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์น่ะมีเรื่องจะวานน้องโอ้สักหน่อยพอดีอาจารย์อยากจะเอาของอ่ะไปฝากแม่ของน้องโอ้ยังไงเดี๋ยวน้องโอ้อ่ะตามอาจารย์ไปหน่อยนะครับ ได้ครับ เอ้าน้องโอ้เร็วสิ ครับอาจารย์ Move your scummy ass. กูรีบตามอาจารย์ไปก่อนเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยไม่เคลียร์ก็ได้ I mean, there is no this. There is no this. ดิ He is saying that he is dating this man. มึ So, ง like, คิดว่าเรื่องจบง่ายๆแค่นี้นะเว้ย I mean, are you going to beat up his boyfriend and think that's gonna make him love you? Like, I don't understand the logic. What is your rationalization here, sir?ขอโทษนะครับ He's all legs. He is a very leggy man. I agree. พี่ทั้งหากที่ต้องขอโทษ ขอโทษนะ ที่วันนั้นพี่บอกไว้ว่าเราเป็นแฟนกัน แต่พี่พูดเพราะว่าช่วยรักนี่ครับ And now we can be a couple. แบบนี้ คนในงานวันนั้นก็ต้องคิดว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆใช่ไหมครับ I don't know if they believed it, but I said แล้วเราควรทำยังไง it. ดีอะครับ เราต้องแกล้งเป็นแฟนกันจริงๆหรือเปล่าครับ แล้วถ้าทุกคนรู้ว่าเราโกหกเนี่ย จะแย่ไหมอะครับ
If everyone finds out the truth, they'll know that I didn't want to be with this guy who drugged me and tried to assault me in public. That's not a bad thing. เราบอกไปว่าโกหกเนี่ย พี่โอคงไม่ยอมแน่เลยอะลักคิดว่าตอนนี้เรามี2 ทางเลือกครับ 1. เรากลับไปบอกทุกคนว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกัน กับ 2. แล้วก็แกล้งเป็นแฟนกันไปก่อนครับแต่ลักคิดว่าทางเลือกที่ 2 ตอนนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ เพราะว่ายังไงตอนนี้พี่โอก็เข้าใจแบบนั้นไปแล้วอะครับ I don't think O believed anything. That's how we got on this rooftop. มันน่าจะดีกว่าครับ พี่โอจะได้ไม่มาหาเรื่องพี่หมื่นฟ้าด้วยแล้วก็ You are optimistically naive, baby พี่โอ boy. จะได้เลิกยุ่งกับหลักด้วยครับ แต่ถ้าทำแบบนี้เราก็จะวินวินกันทั้ง2 ฝ่ายนะครับ แต่ถ้าพี่หมื่นฟ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร พี่เห็นด้วยครับ วินวินกันทั้ง2 ฝ่าย แต่พี่เป็นคนที่แสดงออกไม่ค่อยเก่งนะเรื่องพวกนี้พี่ไม่ค่อยถนัดเลย ไม่เป็นไรครับสบายมากรักว่ารักเอาอยู่ He's like, let me handle it. กันพี่คงต้องรบกวน You just give me your body and I will do the แล้วก็ rest. เกี่ยวก็ทำสัญญาความลับระหว่าง I'll hold your hand. I'll grab your arm. I'll lean my head on your shoulder. You just lend me your body. That is an aggressive pinky promise. เย่ตอน That นี้ man เรา is ก็ beautiful. ตกลงแกล้งเป็นแฟนกันแล้วนะครับ ครับ It is very upsetting when people don't know how to take no as an answer. Like a very direct พี่ no. ถามหน่อยสิที่จะบอกเบฟเรื่องที่พี่โอทำแบบนั้นกับเราเมื่อคืนหรือเปล่า ถ้าพี่เบฟรู้อ่ะคงไม่ยอมแน่ Which she shouldn't. แต่ถ้าพ่อรู้นะ If your dad knows that you were drugged and almost taken advantage of, you're going to be killed? We need to have a conversation with Daddy about reevaluating his priorities then. ควรจะบอกใครบ้างอะ พี่ว่าเบฟก็ควรรู้นะ ถ้าเบฟถามอะที่รักก็บอกตามความจริงได้เลย พี่ว่ามันดีกว่า อะไรเหรอครับพี่ฟ้า I'm guessing Dad would kill Mike. Okay, that's a better option. Tell Dad then. Please, tell Dad. ใช่ครับ ที่รักด้วยใช่ไหม Tell Babe and tell Dad. งั้นเราค่อยคุยกันหลังเลิกเรียนนะครับ Yes, Daddy. เจอกันที่ร้านกาแฟใต้ตึกเอดีไหม โอเคครับงั้นรักไปก่อนนะครับโอ๊ยเกือบลืมไปเลยครับ นี่ครับขนม แทนคำขอโทษครับ เมื่อเช้ารักลืมให้ ครับ ขอบคุณนะครับ งั้นเดี๋ยวรัก He ไปเรียน is กั so นนะครับ nervous. พี่หมื่นฟ้า I love him. ตั้งใจเรียนนะครับเจอกันเย็นนี้ครับ See, I feel like he and Lee should be together. I love them. มึงกูว่าอ้วกมันเป็นโรคติดต่อแน่เลย ติดต่อไงวะ ลูกมึงอ้วกรู้อ้วกตาม มึงเมาจ้ะ มึงไปไหนมาเนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไป ไป จอย โอเคขึ้นแล้วใช่ไหม กูโอเคแล้วมึง แล้วเมื่อกี้นี่ยังไงต่อนะ สรุปพี่หมื่นฟ้าเขาเกี่ยวอะไรด้วย ก็ไม่มีอะไรหรอก พี่เขาแค่มาช่วยเฉยๆอ่ะ คงเห็นว่าเป็นเพื่อนลี้ไง แต่ช่วยยังไงก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ Man, it's too ไม่ fun. แค่นี้นะ ไม่หนุกเลย อีไทยมึงอยากสนุกใช่ปะมึงรู้เนี่ยกับกู ไหน คือมึงเมื่อกี้อีเมย์มันส่งข่าวมาบอกกู ว่าอีพี่อินโยธา มันแอบแซบกับอีมินนี่คณะเรา มินนี่ เขาไปคุยกันตอนไหนวะ มึงคุยกี่โมง เฟกนิว คือล่าสุดกูเพิ่งเห็นอีพี่อินมันยังไปควงสาวคณะอื่นอยู่เลย มันไม่ได้คบกันหรอก กูว่าแล้ว เรื่องชาวบ้านนี่แหละค่ะ คืองานของเรา กูมั่นใจมากว่ามันไม่ได้คบกัน It's actually quite the opposite. People's business is not your concern. กูจะได้รู้ว่าเรื่องนี้ใครโกหก
มึงกูอะจับโป๊ะมานักต่อนักละอีพวกที่มันคบกันไม่จริงอะก็แกล้งรักกันต่อหน้ากล้องอะฝืนธรรมชาติฟิลแล้วมึงเชื่อกูปะว่ามันไม่ได้ But I mean, if neither of them are trying to date you, what does it concern you? Who cares? Y'all want a fake date? I don't give a กูมั่น fuck. ใจอยู่แล้วจ้ากูเก่ง As long as I'm not involved, I don't care. เอ้าเป็นไรอะ เป้า God, he's so fine. ต่อไปก็เป็นเรื่องแสงและเงานะ พวกแสงและเงามันจะทำให้ภาพเรามันมีมิติ อย่างพวกหนังดังๆอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้กันใช่ป่ะ Okay, tie button allergy. Lord, it's aggressive with that one in the red sweater. ป่างไปเลยอะไรมาโมจิ ฮะ มึงไม่กินของหวานนี่หว่า He said, mind your business. มึงขำเลย พี่หมื่นฟ้าตั้งใจเรียนนะครับ He said, my man gave me dessert. I love dessert. Dessert's my favorite meal. จดเลคเชอร์สนุกเนอะ แอบยิ้มด้วย อาจารย์ครับปวีมีคำถามครับ Bitch, don't look at me like this. ว่าไง I'm trying not to get pregnant during this stream. เปล่าครับ ไม่มีเลยครับ ทีรัก เจอพอดีเลย นี่เดี๋ยวพาดอมไปซื้อของแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าว จะไปซื้อของกันใช่ไหมครับ ไปกัน2 คนเลยครับ นานๆได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนี่เนอะงั้นรักไปก่อนนะครับ ไม่กลัวละ So he fine too. ไม่เป็นไรครับ แล้วที่รักจะ เดี๋ยวรักกลับบ้านเองครับ รักไม่กลัวแล้ว พี่เบียร์กับพี่ดอมไปเดทกันให้สนุกนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย He said, bye, bitch. Have fun. น้องคือแปลกๆแล้วเนี่ย รีบไปไหนอ๋อไปกัน2 คนก็ได้ พี่หมื่นฟ้าครับ รอนานไหมครับ ไม่นานเลยครับ งั้นเราเข้าไปข้างในเลยไหมครับ พี่ว่าเราไปที่อื่นกันดีไหมครับ ไปไหนล่ะครับ My house. Or, you know, on a little romantic boat ride. ที่นี่เหรอครับ ที่เราจะมาคุยกัน ที่รักชอบไหมครับ ครับ อ๋อ พี่ฟ้านี่รอบคอบจริงๆเลยนะครับ ถ้าเราปั่นเรือไปต่อไปกลางน้ำเนี่ย ก็จะไม่มีคนได้ยินที่เราคุยกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ Yes. เราไปกันไหม ครับ I can confess my love. Also, it looks like we're doing daytime activities in case anyone's around watching.เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีไหม ครับ ว่าแต่เรื่องไหนล่ะครับ เรื่องที่เราเป็นแฟนกันหมายถึงที่เราแกล้งเป็นแฟนกันน่ะ Yeah, you said it right the first พี่ควรทำยัง time. ไงดี อันดับแรกของการแกล้งเป็นแฟนกันนะครับ
ถ้าจะให้เนียนเนี่ย เราต้องมีคอนแทคกันครับ เวลานัดกันเนี่ย จะได้ง่าย He's like, yes, please give me your number. รักยังคิดไม่ออกอะครับ ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆคิด แล้วสรุปได้บอกเพื่อนยัง รักยังไม่ได้บอกใครเลยอะครับ มีอะไรหรือเปล่า รัก อีเมย์มันส่งข่าวมาบอกกูที่อินโยธา มันแอบแซบกับอีมินนี่คณะเรา กูมั่นใจมากว่ามันไม่ได้คบกัน กูอะจับโป๊ะมานักต่อนักละ อีพวกที่มันคบกันไม่จริงอะ สืบโน้ตบอกกูด้วย รักไม่แน่ใจอะครับว่าควรบอกดีไหมอะ เอางี้ไหม รอให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางกันมากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยบอกเพื่อนๆเราเรื่องที่เราแกล้งเป็นแฟนกัน ขอบคุณครับ ลงเรือเป็ดลำเดียวกันแล้วอ่ะ ก็ต้องช่วยกันสิ You are in the same boat. Should take a selfie together. ทำยังไงให้การแกล้งเป็นแฟนกันของเราเนี่ยเนียน ถ่ายรูปครับ Yes. Although it seems like very suspicious timing if we post this photo today after this relationship was suddenly brought into question. รักว่าเราถ่ายกันแค่มือดีไหมครับ รักเห็นในสตอรี่ของเพื่อนๆนะครับที่มีแฟนเขาแท็กกันแบบนี้ครับ Can be. Give me our dicks too, but I guess that probably won't fly on Instagram. So hands will work. But you should like intertwine pinkies, so it's like cute. รักว่าหน้าต้องใกล้กันมากกว่านี้นะครับ It's like, I mean, if you insist, I suppose. Okay, but did you post the picture? This picture's not going to do any good for your story if you don't actually post it somewhere. Oh, this home look is, he is beautiful. The long neck, the glasses, the cardigan, he is beautiful. I mean, we already knew he was, but like, yeah, this series is just gonna be me simping over him and Lee. That's gonna be the entire series, y'all. Buckle up. Like, it's so simple. It is such a simple outfit, but God, is it clean and just magically delicious. Ugh. I weep. I feel like it would be more effective if the fingers were intertwining a little bit. If it didn't look like I was just laying my hand on top of somebody's hand. Like, you know, like, yes, we're actually in love. But just me. Yes, the glasses, everything, just the look is chef's kiss. Wardrobe stylists knew what they were doing. Okay, but why do you follow him? I mean, I guess maybe you guys were friends before this entire thing took place, so never mind. Take it back. Really is not a great photo. สวัสดีทุกคน
อยากรู้เรื่องสตอรี่ของเราเหรอ ยากคือ Okay, it was his story. กูก็แค่สงสัยงงๆแล้วก็เป็นห่วงมึงเฉยๆอ่ะ ทำไมไม่บอกอะไรพวกกูเลยวะแก้มย้อย จริงๆก็ไม่ได้อยากปิดบังหรอกนะ แต่ว่า มันกระทันหันจริงๆอะ ก็ทันหันอะไรวะ อยู่มาเปิดตัวแบบนี้ กูโคตรช็อกอ่ะ คือมึงไปแอบแซบกับพี่เขาตอนไหนวะ มึงแม่งไปสปาพี่เขาตอนไหนวะ มึงไปปิ๊งก็ตอนนั้นใช่ไหมที่มึงเดินชนพี่เขา เฮ้ยมึงให้โอกาสที่ทำพูดก่อนไหม He's like, please stop asking questions and let him answer one of them, please. ไปสปากับพี่กูตอนไหน ก็ I felt to the moment I saw him, just like the moment I saw you. Must run in the ว่า family. แหละนั่นก็แปลว่า พี่กูต้องชอบมึงตั้งแต่ตอนนั้นนะ อ๋อ กูก็ว่า God, that man is คนหล่อ beautiful. อะไรแบบ Please stop พี่ showing him to ทำ me. อะไรมึง I don't know how y'all are going to focus on the show with that man and then the other man. หวานเจี๊ยบ สายแล้วนี่ ไปเรียนกันเถอะ เฮ้ยมันชิงนี่ว่ะ ยังไม่รู้เลย You know who he reminds me of? If you ever watched ทางพวกเราไม่เห็นรู้เลย ไม่เหม็นบอกพวกเราเลย crap, what is the name of that จริงๆเราบอก series? รู้เรื่องนะเว้ยแค่สงสัยว่าทำไมเรื่องนี้ทำไมแม่งถึงไม่บอก Remind me at the end of the chat and I'll look it up because like I can see the poster, I can see all the actors, and I can't think of the name of the series right now. But he reminds me of a younger version of one of those characters. อะไร กูสิต้องถามว่าอะไร Now, are they actually brothers in the series, or are they just like, yo, that's my good friend, that's my brother, we've known each other forever? จริง ก็คุยกันมาสักพักแล้ว Because if they're actual brothers, then it's problematic me shipping them outside of Taiwan. But if they're just like best friends who've known each other for a long time, then I will continue shipping. Actual brothers? Damn. Okay. I retract my ship. มึงมีเรื่องอะไรจะบอกกูปะ But maybe in another series, we can put those same two actors together. No, we ain't ready for brother boyfriends. Things you don't look up. Okay, he's at home. I was gonna say things you don't look up at in public. But okay, he isn't home. Never mind. You can look this up. Good job, baby boy. Proud of you. พี่รัก เฮ้ย นี่เบฟเสียงดังทำไมเนี่ย เยลลี่รักโลกหมดเลย พี่รู้แล้วนะ เรื่องที่แกกับหมื่นฟ้าแกล้งเป็นแฟนกันอะทำอะไรทำไมไม่ปรึกษาพี่ก่อน พี่เบฟรู้เรื่องนี้แล้วเหรอครับ ไอ้ฟ้าเล่าให้พี่ฟังเราทำไมไม่มาบอกพี่เองเนี่ย รักขอโทษนะพี่เบฟ รักไม่ได้ไม่ตั้งใจจะไม่บอกพี่เบฟนะ ไม่ต้องมาอ้อนเลย สถานการณ์มันจำเป็นจริงๆอ่ะพี่เบฟ แล้วคิดอะไรทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ย รักคิดว่าห้ามแบบเนี้ยพี่โอจะเลิกมายุ่งกับรัก แล้วพี่หมื่นฟ้าก็จะไม่ลำบากด้วย รักไปตกล Oh, ง you กับ thought พี่หมื่น wrong, ฟ้ามา baby แล้ว boy, but it was a nice thought. รักสัญญาว่าจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนครับ รักจะโกหกทุกคนไม่นาน อีกเดี๋ยวพี่โอคงเลิกยุ่งกับรักแล้วแหละ No. พี่เบฟช่วยรักด้วยนะ อย่ารักยังไม่อยากให้ใครรู้ตอนนี้อ่ะ ถ้าพี่โอรู้นะ ต้องวุ่นวายกว่านี้แน่ๆเลย พี่เบฟช่วยด้วยนะ พี่เบฟช่วยรักด้วยนะ พี่เบฟ I mean, if O finds out and it gets worse, that sounds like you should be calling the police. เย่รักรู้พี่เบฟอ่ะ ใจดีที่สุดเลย Like, if you have to go to these lengths because a man won't leave you alone, it sounds like you need the police involved. The authorities should be alerted. Especially if he's already drugged you. Come on, Gucci. มึง
They say he got money. He out here rocking งานก็ไม่ Gucci. ช่วยกูมึงจะมาขอแดกเนี่ยนะเออเอาไปแค่นี้แหละแค่นี้โอ้ไฟฟ้ามึงมีแฟนแล้วมึงแปลกไปนะ แปลกไงวะ แปลกตรงที่มึงแต่นั่งจ้องโทรศัพท์เนี่ย จริงมึงไปคบกับน้องที่รักตอนไหนวะ รูปมึงก็ไม่ลงสักรูปมึงเป็นแฟนกันภาษาอะไรวะเนี่ย กูไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายอ่ะ แต่นี่ก็เงียบเกิน ไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกมึงคบกัน เอามึงจะไปไหนอ่ะ เอาไฟฟ้าเดี๋ยวดินับวันยิ่งแปลกเนียนเลยนะมึง เราเอาขนมของแม่มาฝาก วาสนาแล้ววันนี้ thank you นะครับที่รัก นี่กินเปล่า เดี๋ยวกิน ไอ้รัก วันนี้มากับใครอ่ะ พี่ฟ้ามาส่งปะ Don't worry about it, sexy man. เปล่าอะเรามากับพี่เบฟอะ พวกมึงอยากรู้จักแฟนไอ้รักกันปะ เอาจริงๆกูอยากรู้จักนะ กูยังไม่เคยคุยกับพี่เขาเลย กูอยากรู้เหมือนกันว่า คนครูแบบพี่หมื่นฟ้า เขาจะข้างรักขนาดไหนมึงอยากรู้ปะ อยาก เนาะไหนๆก็พี่ฟ้าก็พี่ชายกู ไอ้รักก็เพื่อนสนิทกูกูว่ามึงลองชวนพี่ฟ้าไปกินขนมพวกเราปะ ความคิดดีนะ เอา เราว่าอย่าไปกวนพี่เขาเลย กวนเกินอะไรกันวะ พี่เขาแฟนมึงนะเว้ย หวานดีไหม It'll bother him because he doesn't like y'all. He told me. Y'all make him nervous. ลองดูดิ Alright, I'm gonna try my hardest. I'm gonna try my... How much time we got left? We got... that's long. I was gonna say, I'm gonna try my hardest not to mention anything about how beautiful this man's face is for the rest of the episode, but we still got like 20 minutes, so I'm gonna try my hardest not to mention anything about how beautiful this man's face is for the next 5 minutes. พี่เขาตกลงไปอะ With any luck, they'll just not show him for the next 5 minutes, and I will be successful. But that promise doesn't go for Mufasa. Like, I didn't say nothing about him. This is just about Lee. Lord, give me strength. โอ้โหคนอะไร นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยๆยังหล่อขนาดนี้ กูนึกว่าถ่ายแบบ มีความคล้ายกูอยู่นะมึง มั่ง พี่หมื่นฟ้าครับ เหมือนเพื่อนรักจะสงสัยเลยอะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง สวัสดีครับเขาหลอกอันตราย ผมอยากลองเหมือนพี่มากครับผม I mean, obviously, have you seen his brother who has a face? And that's all I'm gonna say about it. ที่รักบอกพี่รัก งั้นเราไปรถพี่กันนะ ไปครับ You better hold his thumb. You better hold his thumb. So y'all are grabbing the most random body parts on each other, trying to prove that y'all are dating. Like, yeah, let me grab the corner of your elbow, and I'm gonna grab your thumb. ขี่มอไซค์มา Child, when I was dating people, I was out here grabbing dicks and back of necks and whatnot. Thumb was the last thought on my mind, but you know, to each his own, I suppose. No, it's not Super Nut. It's a I'm thinking of a K-drama, ไปเอ็มสเฟียร์กันเนาะ not a BL จะได้ series. เรื่องร้านเยอะ มึงกินอะไรดีอ่ะ บิงซูก็อยากกิน ปังชาก็อยากกิน พี่หมื่นฟ้าอยาก Although I can see Super Nut too. ๆได้หมดเลยครับ ตามใจพวกเราเลย ห
อุ้ยดูดีหวานเวอร์ กูเห็นแล้ว พี่หมื่นฟ้าอยากกินของหวานหรือเปล่าครับ ถ้าไม่อยากไม่เป็นไรก็ได้นะครับ พี่อยากกินครับ เดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงเอง งั้นเราไปกินปังชาที่เอ็มสเฟียร์ดีไหมครับ ได้ครับ วายผู้ชายเลี้ยงรักร้อนอ่ะ เพิ่มแอร์หน่อยดิ โอเค Oh, did we not bring Lee with us? See, I guess that's the director's way of trying to keep me, trying to help me out in this situation I got myself into. You're one of those motorcycle, okay. งั้นเราสั่งมา2 ถ้วยดีปะเอามาแบ่งกันอ่ะ กูอยากกินปังชา No, I've not watched Jazz for 2. It's not a BL series. งั้นอีก1 ถ้วยพี่หมื่นฟ้ากับที่รักสั่งเลยไหม กินอะไรดีครับพี่ฟ้า พี่รักเลือกเลย พี่กินอะไรก็ได้ อันนี้ไหมครับ ปังโอวัลติน No, not Vincenzo. อ๋อ พี่หมื่นฟ้าชอบนมมากกว่าใช่ไหมครับ ปังนมเย็นแล้วกันครับ รักเลือกที่พี่ฟ้าชอบเลยนะครับ ไปจอยไปสั่งกัน ไป ไปเร็ว ชอบนี่นมอะกินให้อร่อยนะ Oh, that looks like thousands of calories that I want inside of me at this moment. โอเค เสร็จแล้ว กินเลยนะไม่กินหรอพี่ฟ้า Hey, girl, why aren't you feeding your man? I thought y'all were dating. I thought y'all were in love. พี่หมื่นฟ้ากินไหมครับ He's like, yes, absolutely. I love dessert. อร่อยไหมครับ กินเยอะๆนะครับ You should probably have a conversation with him at some point while y'all are pretending and let him know. Like, couples should know things about each other, so if you're gonna pretend to be in a relationship, let him know that you don't like sweets, you don't like dessert. Because he seems like the type of person who just survives on candy and rainbow and sunshine. จริงนะขอบคุณพี่หมื่นฟ้ามากเลยนะคะ ที่พาพวกเรามาเลี้ยงปังชาวันนี้อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย5 โมงแล้วเหรอเนี่ยงั้นเดี๋ยวกูกลับก่อนนะ เดี๋ยวรถติด มึงจะกลับพร้อมกูเลยป่ะจอย ได้เดี๋ยวกูกลับพร้อมมึงเลย ไปนะมึง ไปเจอกันครับ เจอกัน ค่ะ เจอกันครับพี่หมื่นฟ้า แล้วรีบกลับบ้านเลยไหม ยังอ่ะ Okay, it's been over 5 minutes. God, that man's face is beautiful. Ah! กับพี่ฟ้าด้วย Sorry, headphone users. ไปหาที่คุยกัน ก่อนที่กูจะถามว่ามีอะไรปิดบังกูหรือเปล่ากูให้โอกาสมึงสารภาพเลย สารภาพอะไรยังไม่ได้โกหกอะไรเลยนะ โอ้โหไอ้รักมันไม่เนียนเลยเว้ย มันไม่เนียนตั้งแต่ครั้งแรกที่มึงบอกว่าเป็นแฟนพี่ฟ้า ไม่เนียนเลยเหรอ เนียนกี่โมงอะพี่ฟ้าไม่ชอบกินอะไรหวานๆเว้ย Just didn't you tell him already when you were explaining to Lee earlier in the classroom about what happened the night before? Didn't you already tell him that he said he pretended to be your boyfriend? So like, didn't we have this conversation? Did I imagine that conversation? Was I so distracted by his beautiful face that I imagined that conversation? เฮ้ยยุ่งเชี่ยอะไรเนี่ย นี่แฟนกู แฟนมึงไม่มึงคิดว่ามึงต่อยกูอะเรื่องจบ You don't got only the punching. Okay. กูรู้ว่ามึงกับน้องที่รักไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆใช่ไหม
พี่หมื่นฟ้าไม่ได้โกหกครับ That makes sense then. ผมกับพี่หมื่นฟ้า I was just so distracted by the face, I thought we got through the whole story. เฮ้ย คือเรื่องมันก็เป็นแบบนี้อะจะกลับตัวเลิกตอนนี้ก็ไม่ได้ เราไม่อยากให้พี่หมื่นฟ้าเดือดร้อน แล้วก็ Baby, I need you to get over that habit with the quickness and start causing trouble. I need you to report O, get a restraining order, or have him arrested. Like, I need you to do more. You're not going to, because it's a cute CBL, but I need you to. กูไม่ได้โกรธอะไรมึงหรอกไอ้รักเพราะกูก็ I am. ไม่ได้รู้สึกว่ากูโดนหลอกอะไรอะแต่มันไม่เนียนเลยเว้ย อย่าย้ำเยอะได้ไหมอะ มึงกูพูดจริงๆ คนเป็นแฟนกันภาษาอะไรวะ ลูกคู่ยังไม่มีเลย ใครจะไปเชื่อ แล้วแบบนี้ We have our hand photo. ควรบอกความจริงจอย Again, it'll be too suspicious if all of a sudden 700 photos of us together pop เรื่อง out. พี่โอก็จะไม่จบสักที ที่มึงทำแบบเนี้ยเพราะอยากให้พี่โอเลิกยุ่งไม่ใช่หรอ Like, you gotta do it gradually. แล้วเราควรทำยังไงดีอะ ก็ทำให้เนียนกว่านี้ไง ยังไงอะลีช่วยหน่อยได้ไหมนะ ถ้ากูช่วยกูจะได้อะไร ได้ความรักจากเราไงถือว่าช่วยเพื่อน ก็ได้วะ อย่างแรกเลยนะมึงควรคุยกับพี่ฟ้าเยอะๆเว้ย มึงควรรู้จักกันให้มากกว่านี้ ดีท้อกับมึง เข้าใจปะ พี่เห็นด้วยกับดีนะ ตอนนี้เพื่อนพี่ก็ยังไม่เลิกยุ่งเลย ใช่ปะล่ะ ก่อนเสร็จที่มึงจะไปดีท้องกันอ่ะ มึงควรถ่ายรูปกันเว้ย รูปแบบแฟนอ่ะ รูปคู่กันอ่ะ แต่แบบนั้นก็เคยลงมาแล้วนะ โอ้มันจะเป็นพออะไรไอ้รัก มึงถ่ายรูปแบบคู่รักอ่ะแบบ Or actually, what would be even more effective is if you took a fake candid photo of them. So like if they were off in the distance just looking at each other dreamingly and you took a photo and posted that to your story or to your like, oh, my brother finally got a boyfriend or my brother's happy, blah, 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 blah. That would help the situation too. And it wouldn't be coming from their accounts. ต้องถ่ายรูปให้ดูรักกันใกล้ชิดกัน เรามาลองถ่ายกันดูดีไหมครับ I was thinking about Om's cheekbones earlier in this episode. When we were first interacting with them earlier in the episode, Mufasa had like this very kind of stoic nature where it's like he let out this slight little hint of a smile, and it's like it was reminding me of Dean, where it's like I remember begging for episodes like, is he going to show teeth? Is he going to smile at all? See, this is what we need a photo of. Lee, where are you? We need this photo taken from afar on this beautiful rooftop. And we need this photo taken. These are the photos we need. Lee, where are you? HR! School HR! See, this is the time we need all of those damn university paparazzis that happen in every single BL, where all of a sudden it's all over everyone's social media networks. We need those school paparazzis right now in this moment taking these photos and posting them. The one time that the school paparazzi would come in handy. The cheekbones, though. Are we done? Oh, okay. I guess we done. God, that man is fine. God, that man is fine, too. Okay. Well, that was episode 2 of... I was going to say we are. That was episode 2 of Your Sky. Not our sky, not my sky. Your Sky. Yes. Like, I know it is a cutesy little series, so there are a lot of things that I would like to happen that are not going to happen. Like, there are repercussions that I would love for this antagonist to have happen to him that are not going to happen. And it'll frustrate me a little bit, but
managing expectations and knowing what to expect. I'm gonna try and put it out of sight, out of mind, and we're gonna ignore that thread of logic. But I'm gonna say it now, so it's out of me, and then we'll be done with it. But I'm like, baby, what I need you, all of you, this entire friend group, what I need them to do is have a little bit more concern for their own personal safety, and have a little bit more concern for the fact that they were told none of these shots has alcohol. All of these shots are alcohol free. So if everything here is alcohol free, how did we end up passed out on a boat? Why are we throwing up the next day? Why was our friend abducted by Mufasa after punching O? Why did these things happen and we have no recollection of them? Why is nobody concerned about these things? Why is nobody concerned about the fact that they have no memory of things that happened on a night where they were told they consumed 0 alcohol? I would be livid. I would be raising hell. I would be doing all manner of things trying to get answers to this situations. When he's like, when Babe is like, I'm gonna investigate. He's like, no, don't do this because she'll find out everything and she'll give Mike a hard time. I'm like, let her give him a hard time. He deserves a hard time. He deserves jail time. But also, yes, he deserves a hard time. At the very least, let her find out the answers because clearly you don't care. You're not finding any answers to what happened. None of you guys care about the situation. So let somebody in this series care about the fact that you were drugged and almost assaulted in public. Let somebody care about this, please. God. Children. What? All right, that's out of my system. We can move on to the future. Because again, I know there are going to be no repercussions for that happening in this series. It's not that type of series. Nobody. The most payback he's going to get is probably a punch to the face at some point, but it's not going to be for that. It's because he stepped to Mufasa too many times, and Mufasa was like, you know what, fuck you, Scar, and throws his ass off a cliff. But yes. Cute things are happening. It's a premise we've seen. Fake dating. We love to see the things. But God, I was really struggling, y'all. I was really struggling there for a minute because that man's face. Both brothers, both Lee and Mufasa, they got faces that are just like, how are you so pretty? How are you so pretty and just so casually pretty? How are you just existing so gorgeously on my screen? How do the writers expect me to focus on anything that is happening on this screen? How do you expect me to focus on the dialogue and the plot and everything when you just keep showing me close-up of these faces? These men are beautiful. Oh my God, I'm weak. I can't take it. But yes, so the next few episodes will be us making our way through trying to get our fake relationship to be convincing. And as is expected, while going through this fake relationship, real feelings will start to brew beneath the surface. They already been starting. They're feeling things percolating. But more feelings will start to brew. And then that will lead to, one thing will lead to another, and, love will happen. We did get introduction of O's mama, who is the president of the college. So she has some pull, she has some power, but apparently, Mufasa's family, they come from money, so they've got maybe more pull and more power. So she's like, I can shut this down, but what if they fight back? If they challenge us and, things go down, don't think that you're getting out of this unscathed, little boy. You know what I will do. So clearly she's a woman of power, but also limited power because she is fearful of potentially opposing that family. So we'll see where that storyline goes, if it goes anywhere any further. But
basically, oh, it's just a terribly unlikable character, and it's unfortunate because Mike is a very fine man, and I want to like him at all times. And since he's unlikable in this series, that means we're not going to get him shirtless. Or if we are going to get him shirtless, we're going to get him shirtless in a very, very unlikable way. It's going to be a very unlikable scene that I'm probably going to want. I'll be calling the police again, or HR, or something. Which I don't need. So it makes me sad because he's a beautiful man. But yes, it is cute. It is cute. Now that all that has been released is off my chest, released. It is cute. So we'll see where things go in the next episode. Let's see. The K-drama. Doom at your service. I just needed to not be looking at beautiful, distracting faces to have the title pop in my head. Because I'm looking, I can see the entire premise of the series playing in my head. I can see the characters. I can see the poster for the series. I'm like, what the hell is the name of this series? Not the main lead. Although I could see probably a slight similarity there too. And it's not that he looks exactly like him, but there's just something about his disposition. This character from Doom at Your Service. Like the character he played in that series, there was something about his disposition that felt very similar to Lee's disposition. Just their general attitude and whatnot. It's given me the same sort of thing. Plus, they both have beautiful faces that I fawn over. And just beautifully shaped lips and all this stuff. But yes, that is what I was thinking of.